El arrestado alegó miembro de Abu Sayyaf muerto. Después él lancia con el director de PDEA anoche. Ya puede sila tira con él. Dead on arrival na Zamboanga City Medical Center este si Abdul Muhmin Sumampil y Ramos. Después con él ya puede tira el DRD del PDEA si Levy Ortiz. Alina di ila opisina na Upper Calarian mga alas 7 anoche. Na investigasyon del pulis. Kung Sumampil liba apuera na celda del PDEA. Kaya man request ele kung Director Ortiz kadale ele valuable impormasyon. Iya po ni sila posas kung Sumampil. Iya ase sale apuera iya liba na opisina de Ortiz. Ya habla con Ortiz kada sa con el su posas. Kay hindi ele ta puede escribir con el sketch. Alia hala ele con el su costado el un clavo. Ya lanza con Ortiz. Ya procura para bata con el fusil. Si Ortiz se depende su cuerpo y no demora tiempo ya saca con el su fusil ya tira con Sumampil. Con el herido sospechoso iba para el hospital, pero muri siempre na herida de bala na su pecho. El director ya somete su fusil na investigador del pulis. Si takorda, kung Sumampil ya puede kuhin mga personal sa PDEA na un bypass operation alina tetuan del semana pasaw. El pamilya de Sumampil, hindi ta puede acepta con el cosa ya pasa y esperanza el planta caso con el PDEA. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.